Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bugün Canlı Ses 2020 mevsiminiñ soñu ve soñki yarışı. Bu balalar öz nevbetini bekley ve güzel çıqışlarnı bizge azırladı. Finalğa davetnameler pek az qaldı. Olarnıñ saipleri kim olur eken, tezden bilecekmiz. Ekranlar ögünde oñaytlı yerleşiñiz, biz başlaymız! İştirakçilerimiznen tanış olmağa devam etemiz. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Aleyküm selâm, menim adım Melek, soyadım Karikova. Melek, bizim yarışımızğa ne içün keldiñ? Canlı seste iştirak etmege istegiñ nasıl peyda oldı? Men balalıqtan muzıkanen oğraşam ve canlı ses aqqında endi çoqtan eşittim ve iştirak etmege ister edim. Aslında biz bilemiz ki, seniñ qorantañ pek istidatlı ve bütün qorantañ muzıkanen bağlı. Aslında sen içün muzıka bu ne? Muzıkanen men balalıqtan oğraşam, pek sevem, halq yırlarını da icra etem. Muzıkanen yaşayım. Milliy, milliy nağmeler, milliy muzıka sen içün bu ne? Halq yırlarımızdan eñ sevimli muzıkañ nasıl? Eñ sevimli yırım, Balıqçıyım. Balıqçıyım. Bugün onı yırlacañ? Yoq, bugün yırlacam Qayadan endim bugün ya da Horan. Ve ekinci türkü Deniz dalğasız olmaz, qızlar sevdasız olmaz. Maşallah! Muvafaqiyetler tileymiz ve seniñ çıqışıñnı sabırsızlıqnen bekleymiz. Sağ oluñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu nasıldır bu bağlamanen beraber kelgen? E, bu saz. Maşallah. Çalğı aletiniñ adı saz. Maşallah. Sen, sen bizge, demek, halq yırlarını azırladıñ. E, e, ve birinci menim türküm Qayadan endim bugün. Men endi sabırsızlıqnen bekleyim, ne vaqıt o başlar, çünki bu menim eñ sevimli aletim, onıñ içün başla, Melek. Nasıldır sesler şimdi çıqacaq, diñleyik. Qayadan endim bugün, Elimde altın gügüm. Qayadan endim bugün, Elimde altın gügüm. Er kün körgen yaremi Ne dün kördim, ne bugün. Amma sanada özüni serbest tuta. Beş yaşından belli sanağa çıqa. Tecribesi bar. Sen yaremi sorasañ, söylenir bülbül kibi. Qaya tübünde çoqraq, Sen gül olsañ, men yapraq. Qaya tübünde çoqraq, Sen gül olsañ, men yapraq. Kel ekimiz barışayıq, Duşman közüne topraq. Kel ekimiz barışayıq, Duşman közüne topraq. Sağ oluñız. Deñiz. istidatı bar da, onıñ içün onda öyle yengil ola, yengil şekilde. Biz de onı nege bir şekilge qoymayıq, böyle serbest olsun dep, serbest ögrensin diye. Deñiz dalğa keçilmez, deñiz dalğa keçilmez, Tuzlu suvu içilmez, tuzlu suvu içilmez. Of, of, yarine de maşalla, of, of, yarine de maşalla, Qavuşırmız inşalla, Qavuşırmız inşalla, Qavuşırmız inşalla, Qavuşırmız inşalla. Sağ ol, Melek. Melek, bilesiñmi, mende sözüm qalmadı. Çestnoye slovo. Asan ağa sedi, men, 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 men aytacam, Men aytacam. Amma sözü yoq. Tap On altıncı, on yedinci asırğa keldim. Çestnoye slovo, vot, vallahi, vallahi. No, men bilem qaydan yel, yel üfre. Nu, srazu, srazu slıçno. İ şkolu slıçno, i vse ostalnoye slıçno. Klass. Melek, sağ ol. Men bilesem, sen pek çastlı insansıñ, çünki seniñ ocañ Bu, bilmeyim, birisi içün belkim de bu bir arzu, öyle ocanı yanında ösmek. Maşallah saña, pek güzel. Bu menim arzu-niyetim, bağlamada ögrenmek çalmaya, inşallah, belkim de bir kün çalarım. Menim mikrofonım tutıp aldılar, onıñ içün men mında susıp oturam. Melek, maşallah, siz, sen kerçekten de bizim Başqa devirge, başqa asırğa qavuştırdıñ. Men, men ve bütün jüri azalar ve bu zalda olğan insanlar sanki bizim qıymetli Hansarayda bulunğan kibi oldumız. Maşallah. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Emiliya, soyadım Kurteyupova. Maşşalla, qaydan keldiñ bizge? Men keldim Nekrasova köyünden ve azırlendim sizge elimdeki kemane ve altın yüzük. Maşşalla, maşşalla. Soñ, diñleykim. Buyur, qorqma ve incalanma. Yahşı. Elimdeki kemane, içine qoydım mane, Aman, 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 aman. Ah, seniñ derdiñden oldım deli divane, Aman, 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 aman. El uzatan eline, sırılayım beline, Aman, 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 aman. Canım qurban olaydı seniñ tatlı tiline, Aman, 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 aman. Ey, amanım, aman, güzelim, aman, Canım qurban olaydı. Amanım, aman, civanım, aman, Seniñ tatlı tiline. Amanım, aman, civanım, aman, Seniñ tatlı tiline. Sen eyecanlanma, biz, mına, jüri azalarını da Ne laf tolko ettik, pek eşittik. isteyik seni canlı eşitmeye, çünki eşitemiz, minusovka azçıq saña kelişmey. Onıñ içün Altın yüzük yırlasañ, biz er şeyni añlarıq, yahşı? Yahşı. Sen azırlan, tonalnost al. Altında yüzük kesilmez, Derdim de artar, eksilmez. Künde de 100000 dane. Bir nazik yırladıñ bu yırnı, maşalla. Bu tonalnost saña kelişe. Birinci yırıñ o biraz saña, seniñ içün biraz alçaqça kele. Añladıñ? Mülkün olsa, mülkün olsa bir beyit. Asiye hanım oturamadı. Alğışlar Asiye hanımğa. Asiye hanım, mülkünmi bizde diñlemek? Şimdi duet olacaq. Tarihiy bir şey. Asiye hanım Emilenen beraber. Buyurıñız. Altın yüzük kesilmez, Derdim de artar, eksilmez. Künde 100.000 danesin körsem, Birisi saña beñzemez. Künde de 100.000 danesin körsem, Birisi saña beñzemez. Pât! Asiye hanım, siz keçesiz. Selâm aleyküm, tanış et özüñni. Selâm aleyküm, menim adım Yasmina, soyadım Arakayeva. Yasmina, ğaliba bizim yarışımızda sen endi iştirak ettiñ ve finalda ğalebe qazandıñ. Nasıl nominatsiyada ve ne içün bu yarışqa qayttıñ? Men oyun nominatsiyasında endi iştirak ete edim ve şimdi yır nominatsiyasında öz küçümni bilmek isteyim. Qırımtatar yırları sen içün bu ne? Bu menim ayatım. Men pek sevem, sevem yırlamaya qırımtatar yırını. Canlı sesten neni bekleysiñ? Men pek isteyim menim küçümni bilmek. Muvafaqiyetler tileyim ve saña qol tutacam. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Pek tanış yüzüñ var. Sen endi bizge keldiñ ğaliba, e? Tarif et, ne vaqıt keldiñ bizge? Men oyun nominatsiyasında iştirak edim. A, mına, onıñ içün men tanıyım bu qızçıqnı. Endi yırlaycan. E. Maşalla, maşalla. Em oynay, em yırlay. Ne qadar istidatlı. Судя по тембру, который она сейчас начала выдавать, песня, наверно, будет просто бомба. Men siznen, men siznen razıyım, Asan ağa. Aha. Sağ ol, tap közüm qaçtı, çestno slovo. Vse, Asan ağa srajon, başla. Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar. O-o-o, yandım aman, yandım aman, Yandım Alimege maşala. O-o-o, yandım aman, yandım aman, Yandım Alimege maşala. Sağ ol, Yasmina, sağ ol. Sen menim közlerimi köresiñmi, nasıl yaltıray? Ne aytayım saña? Bir şey aytmacam, vse хорошо, vse замечательно, vse прекрасно. Если будет мне предложено, я б тебя забрал. Qayda? Nu, talebege. Öyle de aytmasa, Asan ağa. А вообще, а вообще, Ясминочка, тебе надо дальше идти. Тебе надо обязательно найти педагога, обязательно надо заниматься. У тебя все, есть все. Ты распевалась? У меня проблемы сейчас со связками. Ну, Ну, это немножко слышно. слышно, но с другой стороны хвостики какие хорошие. Мне понравилось. Sağ ol, Ясминочка. Çoq sağ oluñız. İnşallah da körüşerik. Nevbetteki iştirakçimiz öz nevbetini bekley. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Aleyküm selâm, men Çalbaş Adile, 14 yaşındam, Büyük Onlar qasabasından keldim. Adile, Canlı sesten neni bekleysiñ? Canlı seste men iştirak etem, çünki bunda pek çoq izzatlı insanlar, olardan men büyük tecribe alam. Misal içün, eger de finalğa keçseñ, kimnen çalışmağa ister ediñ? Qısmet olsa, Asiye Sali ocandan ders almağa isteyim. Men saña muvafaqiyetler tileyim, eminim, seniñ arzuñ kerçekleşer. Çoq sağ oluñız. Aleyküm selâm. Men Çalbaş Adile, 14 yaşındam, Büyük Onlar qasabasından keldim. Yırlacam popuri ve dohtur yırlarını. Buyur, Adile. Sudağın yolları Burma da burma, Ah, aman, aman. Siz endi Canlı seske birinci kere kelmeysiz. Ekinci kere. Ekinci kere. O kiçkene olğanda, kiçikler arasında ğalebe qazanğan edi. Qaçıncı sene oldı? 200, 2015-nci senesi. Endi keldi büyükler arasında birinci olmaq içün. Verir de hurma, ah, aman, aman. Verir hurma, ah, aman. Yalan söylep boyunıma urma, Burılıp qarşımda durma. Öyle de oldı, böyle de oldı, Yalanlar beyan oldı. Yalan söylep boyunıma urma, Burılıp qarşımda durma. Öyle de oldı, böyle de oldı, Yalanlar beyan oldı. Anda, anda da devamı bar edi, çünki bu menim minusım. Maşallah, maşallah, Adile, duyula sen nasıl ocanen çalışasıñ ve duyula seniñ folklor tarafından pek seven mına yırlarıñ, a bu notaları, e, o, tap. Asan ağa kördiñ, turdı. O Sudaq aqqında yırlarnı eşitkende düzgün tura. Men, men onıñ aqqında turmadım. Видела, да, что я встал, тебе это самое... Вот, вот то же самое ощущение, вот я недавно говорил. Солдат на плацу. Вот сейчас смотри, вот сейчас стоишь, улыбаешься, прям все, tebessümnen o qadar da güzel qız olasıñ сразу. Yırlağanda тоже tebessümni körmege isteyim. Eyecanlanma, ekinci yırnı davay. Bir elimde bağlama, Elâ közlüm, ağlama. Men buralı degilim, Maña göñül bağlama. Men buralı. Sağ ol, Adile. Şimdi sen Asan ağaya yırladıñ, baq nasıl külmeye başladı. O pek seve. Elbette, men pek sevem yahşı yırlağandı. Men, men, men ne aytacam? O, siz aytıñız. Adile, pek güzel nefesiñi tutasıñ, vibrato krasivaya, melizmatiki ne hvatayet. Bir elimde bağlama, Elâ közlüm, ağlama. Men buralı degilim, Maña göñül Bağlama. Слышишь, да, что ты поешь, сольфеджируешь, и ошибка каждого пришедшего сюда крымско-татарского исполнителя, так скажем, да, это наша особенность, нужно владеть мелизмами. Когда вы слушаете нашу музыку народную, вы должны эти нотки слышать и пытаться повторять, а не ровно петь. Да, вы этому учитесь в школе музыкальной, но мелизмы – это наша особенность. И их не нужно забывать, а то мы просто потеряем свою, ну, ну да, öz çizgilerimizni, hususiyetimizni coyacaqmız bir zaman. Nasıl sen ayttıñ, Frosya Burlakova, mına öyle şeyler olmasın. Qaydan aldıñız bunı? Añladıñız? Ögrengende eşitmek kerek. Vot Asan ağa, on skazal, ya sluşаю neskolko variantov. Da? Есть такое? Koneçno. Ya тоже sluşаю. И нужно их slышать, oni vezde есть. Pek güzel sesiñ şimdi başladı yañğıramaya, men begenem. Maşallah. Ve men bilesem, o da çoq çalışır öz üstünden, çünki o işkir bir adam, men körem. Ve inşallah, Büyük bir ğalebeler qazanacasıñ. Maşallah, Adile, büyük bir ne yaptıñ. Skaçok. Maşallah. Tebessümni unutma. Selâm aleyküm, tanış et özüñni. Selâm aleyküm, menim adım Mavile, soyadım Mambetova. Men Bağçaray şeerinden keldim. Men 14 yaşında. Mavile, Canlı ses yarışında sen endi ekinci kere iştirak etesiñ. Birinci sefer sen eki yıl evelsi bu yarışqa keldiñ ve ğalebe qazandıñ, tek kiçikler arasında. Şimdi ise büyükler arasında yarışta bulunasıñ. Ne içün Canlı seske kene de keldiñ? Men daa bir kere keldim Canlı seske, çünki men isteyim özümni köstermege ve halq yırlar, halq milliy yırlarını köstermege. Ve olarnı inkişaf etmege, öylemi? Eminim, seniñ arzuñ kerçekleşer. Böyle sen kibi gençler olsa, menimce, bizim medeniyetimiz yüksek seviyede olur. Sağ ol. Selâm aleyküm, Mavile. Aleyküm selâm. Hoş keldiñ kene de Canlı seske. Biz seni pek Sağındıq. Bugün ne bugün bizge yırlaycañ? Mecbur oldım bir güle ve küzde yapraq. O, maşallah. Sağ ol, Mavile. Bağışlañız, bağışlañız, jüri azaları. Mağa mülkünmi bu yırcığa eşitmegenden beş qoymağa? Siz qoyıñız, ya biz eşitmeye isteymiz, Asan ağa. Bizde ölen yarışma keçmey, er kes yırlamaq kerek. Buyur, Mavile. Mecbur oldım men bir güle. Destan oldım. Sağ ol, Mavile, pek begendik, sen bilesiñ. Men ayttım je. Kel Asan ağanıñ yerine oturasıñ. Asan ağa. Buyurın. Özü sayladımı ya da ocası tevsiye etti? Yoq, özü, özü. Qızlar gezer çağında, Bu adetni kim bilmez? Qızlar gezer çağında, Bu adetni kim bilmez? Göñül dolu quvanç olsa, Asla yaşlığında kim sevmez? Göñül dolu quvanç olsa, Asla yaşlığında kim sevmez? Sağ ol, Mavile. Mavile, sen yırlağanıñ aqqında men bir şey aytmacam. Bir şey, men uje ayttım başında. Amma men sağa bek, bek balaban, balaban sağ ol aytacam, çünki sennen, seniñ yardımınen bile men tap Asiye hanımnen oyunğa tüştim. Sağ ol. Arzu-niyetiñiz kerçekleşti, Asan ağa. Eñ eyecanlı daqqalar başlandı. Bu davetnamelerniñ saibi kim olur eken? Jüri azalarımız, sizge söz. Qızlar, maşallah, siz bugün pek yahşı çalıştıñız. Birinci turğa baqsañ, bugün pek yahşı azırladıñız, küçlü azırlandıñız. Sağ oluñız. Diñlemek sizge, sizlerni diñlemek pek hoş keldi bugün bizler içün. Mına endi em eyecanlı daqqalar kele ve finalğa bugün bu ekinci gruppadan kimse keçmedi. Men bilesem, olar saña inanmaylar, Asiye hanım. Ana küleler de. Dört kişi keçti. Dört. Bu, Adile Çalbaş. Yasmina Arakayeva. Melek Karikova. Mavile Mambetova. Ve Emiliya. Sen pek yahşı bugün çıqışta bulundıñ. On dört yaşındasıñ ve sende daa şans bar biraz küreşmege, yarışqa kelmege ve sen vokalnen oğraşmağa devam et, çünki ocañ pek güzel. Kim, ocañ barmı seniñ? Bar. Ve, Emiliya, biz seni kelecek senede bekleymiz. Küçlü azırlan. Yahşı, söz beresiñ, keleceñ ve küçlü azırlan, biz seni bekleymiz. Evleri bar suv başında, Benleri bar sal qaşında. Evleri bar suv başında, Benleri bar sol qaşında. Hayli aylanayım, beline baylanayım, Canından aylanayım. Hayli da allı güzel, dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Haydi! Sayğılı seyircilerimiz, Canlı Ses 2020 mevsimi soñuna yetti ve bizim iştirakçilerimiz öz davetnamelerini finalğa aldılar. Quvanç ve eyecan, keder ve unutılmaz teessüratlar, bunıñ episi bizim ekinci turımızda oldı. Ve şimdi bizim iştirakçilerimiz büyük finalğa azırlıq köre. Ne ise, büyük finalda körüşerik! Körüşkence!